Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiwuthenjiwe. Molweni, molweni kwinyanga yesihlanu, inyanga kaCanzibe kaloku. Inene uYesu uthembekile, izibongo zimfanele. Enkosi Sonina kwaletshetshi yesixeko sakwaYuda, enkosi dwala lamadwala, qhawe lamaqhawe, msindisi wabomi, enkosi. Enkosi, usikhathalele ke wethu, ufana nesikhukukazi sihleli phezu kwamantshontsho waso. Phantsi kwamaphiko wakhe we are protected. NguYesu Kristu, enkosi mzali. Besawayini kodwa ngaphandle kwakho. Enkosi kakhulu. Sinomxholo omtsha kwinyanga entsha. Umxholo wethu uthi ubomi luhambo ayisosiphelo. Life is a journey, not a destination. Izokhuthaza umntu lo mxholo. Lo mxholo ithi le ndawo okuyo, ungathi kule ndawo okuyo ubone ngathi nje kuphelile ngawe. Destination yakho isakulindile. Into nakufuneka wazi into yokuthi destination yakho uzayifumana ngantoni? Ngohamba noYesu Kristu. Yamkela uYesu Kristu empilweni yakho, uzohamba naye. Wazi uba njena xa udibana nezilingo uzawuba sisiphephelo sakho, ngoba iinkxwaleko zona nezilingo nezigulo zizawuba khona, kodwa soze uzuzikhone ngaphandle kwakhe. Siza kunqoba ngaphandle kwaYesu Kristu, siza kunqoba, siza kubetha, siza kubeka phantsi. Afuni nje nokufihlela, afuni nje ube senikhohlisa. Xa ke ngoku wena ukude naye, mamkele ke namhlanje, ukwenzela ukuthi ungazothi ilizwi lakhe alisebenzi kanti awumamkelanga. Awumamkelanga uthi nje hayi elizwi alingisebenzeli. Alikusebenzeli ngoba ukude naye. Siya kuRomans 10 verse 9 uthi, ukuba wena uthe wavuma ngomlomo wakho uba uYesu yiNkosi, wakholwa ngentliziyo yakho ukuba uThixo wamvusa kwalabafileyo, wosindiswa. Ndincede wamkele uYesu Kristu. Le ndlela enzima oyihambayo ngaphandle kaYesu Kristu, ukukhathalele mani uYesu Kristu. Ukubizile, uyakubiza nangoku. Utshilo wathi njena, yiza kum, yizani kum nina nonke abasindwa yimithwalo, ndizaninika uphumlo. Yiza kuYesu. Impilo yakho ayizuba nje, ayisosiphelo eso sempilo yakho eso. Ungayeki phakathi ngenxa yeenkxwaleko, ngenxa yezilingo. Themba uYesu, ungulizwi, themba ilizwi lakhe, uhambe naye, akazokulahla, akazokushiya. Sizokhuthaza nyani namhlanje, khuthazeka, khuthazeka. Suka ebumnyameni, amkela uYesu. Suka ebumnyameni, suka ekukhonzeni izithixo ezingazukwenzela nto, uza kuYesu Kristu. Nasi ke isifundo esiza kukhuthaza kakhulu. Verse baseKorinte bokuqala isahluko sesithandathu ivesi yama-20, 1 Corinthians chapter 6 verse 20, ithi ningabakaThixo owanithenga ngexabiso elikhulu, mdumiseni ke uThixo ngemizimba yenu. Nasi scripture. Mamkele uYesu ngoku, ungokaThixo ke, nomzimba wakho nempilo yakho yonke nobomi bakho ke obuphilayo bunoYesu phakathi, ngokaThixo wena. Dumisa uThixo ngomzimba wakho. Umzimba wakho yenza le ayithethayo. Funeka senze njani? Sithobele le ethethwa yiBhayibhile, sibe obedient, be obedient ngomzimba wakho. Uyokwenza kwenza yonke into uYesu andixelela yona umzali wakho. Utsho njalo. Uthi wasithenga ngexabiso eliphakame kakhulu. Highest price. Gazi lakhe. Mna nawe ngeke sifele mntu. Andithi siyayazi loo nto leyo. Funa simthobele ke. Senze le nto ke ngoku ke ayithetha nayiphi na, singabakhe. Masithobele umthetho wakhe ke. Simdumise. Athi mdumiseni ke uThixo ngemizimba yenu. Haleluya. Into ethetha into yokuthi awunampilo yakho, uthi hayi, ndinempilo yam, hayi, ngumzimba wam lo, hayi, andinawuyenza le. Nayiphi na athi yenze, funeka uyenze. Wazi into yokuthi njena awuzuvuma ukuthi wenze into engazomkholisa uYehova ngomzimba wakho. Ungenzi engazomkholisa, hlale kwinto ezawenza njani, ezamkholisa. Zikhona ke inzuzo xa uhamba naye. Xa sihamba noYesu, singabantwana bakhe, sikholelwa apha ezibhalweni, sizawufumana intoni? Inzuzo. Khona into esizayizuza. Uzasenzani? Uzasinika amandla xa sidibana nee-challenges, xa sidibana nezigulo, uzasinika amandla. Uzawusithini? Ilizwi lakhe liyantoni? Lizasidirecta. Ilizwi eli lakhe lizasixelela into yokuthi masenzeni, masikufunde eyiphi na ivesi, eyiphi na. Izawusikhusela, sikhuselekile, sikhuselekile xa sinoYesu. Ukhuselekile xa unoYesu Kristu, umamkele ke ngoku ke uhamba naye, uphantsi kokhuseleko oluluqilimba futhi. Psalm 91 uyatsho, tsho njalo Psalm 91. Nam nawe sihamba. Uthi, "He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow, well, under the shadow of the Almighty." Uphantsi kwamaphiko wakhe. Uthi ohleli, ngesiXhosa ithi ohleli esitheni losenyangweni azilalise emthunzini wakhe. Hlala, there's a protection there. Kulaa nto yokuthi soloko sithandaza, sicommunicate naye, sifunda ilizwi lakhe njalo. That's that communication, that bond esiyifumayo. That's where our protection is, ngoba ulihlathi lethu, hlathi lam. Uthi ke uYehova, hlathi lam, mboniselo yam, Thixo wam endikholose ngayo. Into esikhuthazayo ukuthi masoloko sikholose ngaye, sihleli, sihlale in the secret place, simdumise ngemizimba yethu, ngama-voices wethu, simdumise, simworshiphe, sithandaze, sithembe umthandazo, sithembe ukudumisa, sithembe ukumbulela, simbulele amaxesha onke. Noba ukwesiphini isithokothoko sobumnyama, umbulele, umthandazo, umdumise uYesu Kristu. Wenzeni? Thembe ilizwi lakhe. Zosixhobisa le uzosixhobisa ebomini bakho. Uyenza njani ke ngoku ke? Ukholosa ngelizwi lakhe, ukholosa ngelizwi lakhe. Yiyo loo nto uDavide ndimthanda esitsho phaya kuNdumiso 23 verse 4, athi, "Noba ndihambe ekufuleni wethunzi lokufa, andiyi koyika bubi, ngoba unam wena." Athi, "Intonga yakho, umsimelelo wakho, ziyandithuthuzela." Athi undlala, wathi ulungiselela isithebe phambi kweentshaba zawo. Yes, ilizwe lakhe uzokulungiselela isithebe phambi kweentshaba zakho nabo. Ungoyiki xa unoYesu, umamkela uYesu empilweni yakho, ungoyiki ngoba unawe, umthembe. Umfunde kuNdumiso 91, umfunde wonke, ungapheli nje kwivesi 2, umfunde wonke. Athi, "1,000 may fall dead this side, 10,000 this side, it will not come near me." Ilizwe lakhe lona lodwa liyakhuthaza, liyakhuthaza, liyasikhuthaza. Khuthazeka ubomi bakho, ayisosiphelo apho ukhoyo. Noba kunganzima njani, usaqhuba, qhuba, yomelela. Life is a journey, it's not a destination. Wena themba yena, sisiphephelo sakho, sisiphephelo sakho ebomini bakho. Ubomi lakho, ubomi obubuluhambo, ayisosiphelo. Ungacingi fana uba kuzosoloko kunjalo. Yomelela, yomelela. Akuzosoloko ukhala unjalo, suleza unyembezi kulawo mehlo alelayo. Ngoba xa unoYesu Kristu uzawulwela, uzokunika amandla, uzoba nawe, uzawuqinisa. Futhi unee-plans ngempilo yakho. Unee-plans, plans to prosper not to harm. Uzawuthemba ilizwi lakhe ke ngoku. Andithi songewakhe ke ngoku. Uzawuthemba ilizwi lakhe. Themba ilizwi lakhe. Izani mani, izani, sifuna nikholelwe kuYesu Kristu ngoba simbonile ukuthembeka kwakhe. Nkosi kakhulu. God bless you. We love you too much. Jesus loves you too.